Iko tabuk armo khaina naikha sin natok. Bikha natok. Hey dosto, welcome to my vlog. Lamsogo ani vlog o. Ang je thaio phaisok bai kha, or kaisa short film ni shooting choli tongo. Borok saikano khaprum phaikha, ang mai bo chajakya, mwkhang sing sui phaikha. Nari ang nugwi mankhana, ani gana o director phai tongo, norok nugwi mankhana. Ham he, hamlo. Nugwi mankhana norok director phaijak, yango producer rok beng thangma. Chini yango tongo oro kaisa bo, nwng oro tamo wng kisa sai khna rwgwi. Ang da o jaga bikhari wngo. Bo jaga bikhari ni acting najak. Ei, tamo norok kharpai kisa. Chini yango tongo, bo ba jaga acting no tongo. Teibo bwskang nalainai borok tamo wng, tamo wngya. Bikha natok khaina naio. Norok bebano khwnai nai ma baino. Bwswk kaham natok, bikha natok, nai nai baidi. Iko tabuk armo khaina naikha sin natok. Bikha natok. Hingke tai srap takai norok nukbai naidi. Ang tabuk mande thana do. Norok nai tongdi. Norok nai tongdi. Tabuk hiyo lama bo. Video camera tisawi natok khaina naio. Hambai. Khe norok nugwi mankhana chini bo jetha kwlaio bo sai khna rwkha. Bo belai kheno interest tongo amtwi rokno. Bongni rule o tamo sanai la. Borok kaisa cricket bat ball hwnwi nango sao. Hwnkhe ang kok kwrwi chini nogo tongo ball bat, hwnkhe aboni bagwi ang nogo nahana thangwi tongo. Logi masa chwrai tongo, kaka kwlaio. Khari. Ano rwdi 10 taka. Ano rwdi. Chini yango vlogger tongo, bobo nini YouTube ni bung saga de. Ang bung TPR vlog making. Bini channel no subscribe khaibai di, tei like khai di, tei share khai di. Bini vlog naina ta pok di. Ani bo nai di. Bini bo nai di ta. Shooting chole tongmani bagwi bono bathari ma toni kha. Nwng bank thanai sai khna rwdi. Bo aguli thanai. O corona ni barima jora o curfew jora bo aguli thana nai tongo risk no twiwi. Nugwi mankhana. Haiphano samung nangmani ba ma thangsinai. Kok kwrwi. Chini oro bachai tongo, bono jak thani thani kok swnglainai, bo shooting nugwi bahai nangjakha. Bahai nangjakha bong shooting nugwi. Kaham nangjakha. Kaham no bla. Kaisa bwswng kaham. Kaisa bwswng tei ba guksu kaham kaham swnamwi. Khe norok khwnai mankhana. Bongno support khai di. Tei bongni channel subscribe khai di, tei like khai di, tei share khai di. Chwng o jagani khoroksa adong bai kok salainai thaisa thainai. Nwng o jagani tamo role kwlai? Ang khe to oroni director tei producer. Norok taksa jor tei chini channel no hamjakmung rwma bagwi belai belai hambai. Hwnkhe bini channel no bo subscribe khai di tei sade sade chini TSM channel, mani khe Tiprasa short movie, amo no bo subscribe khai tong di tei nokni hamjakmung rwi tong di. O jaga je video omo jotono phunukmani kaisa swrwngmung se. Omo bwtwi khe swrwngmung tabuk je sikok, je sikok thanai je sikok part 1 part 2 o chwng tam swrwngkha hwnkhe le buini manwi khogwi chwng bo bujaknai, chwng chini mansa nwng kwmana, hwnkhe tei chwng bui bai lachima sijak bo khaijak mano, tei sate sate chwng bujagwi mano. Tei norok bo ta khokjadi, amo no ani kaisa request, hwnkhe tei buini manwi no sanya puiyawi nana kok kwrwi. Amo kaisa chwng jotono khaimano, gaon bui buini manwi no jeswk nangkha hwnkhe sani nadi, ba bono bo jodi sirwna muchungya hwnkhe nwng sate sate nwng pai phano nadi. Ba nwng hwnkhe takhuk sai khwnari sida nongni video buphuru nugwi mannai? Chini video nugwi mannai 19 June 2021. Hwnkhe ono pore chini upcoming video hwnkhe Bikha. It is part 1 wngnai. Tawana de, ani tolani description ang link rinai, nong channel. Hwnkhe takhukno belai khe hambai, nwng swbai sukurba sai khwnamani bagwi. Bongno support khaidi, subscribe khaidi, like khaidi, tei share khaidi. Oborok wngkha oroni member rok. Vlogger rok bo norok tini phaijak hwnkhe miyale phailiya. Tini shooting para paimani bole saimanya ta hai phano. Upload le chini TSM channel upload khaijaknai norok. Jodi chajak tongkha chwngno support khaidi tei subscribe khaidi, like rwna ta pokdi. Tai support di chwngno joto tamo chini bo. Nakardi ang miya phaimaliya, miya guli ma thangkha. Ani babuni treatment ni bagwi ILS o. Amoni bagwi ang tini khapurwi ma phaikha, ang mai si chaya kho mwkhang sukano phaikha. To jora je thana hinwi tongmo sa yale budbar tini. Ang tini Brihaspatibar ni swnam tongo. Hwnkhe nogo mai simi chai phaikha. Oh my God. Paikha. Bikhari. Norok nugwi mankha na bikhari, bo bikhari. Yes. Iko naidi. Yes. Ye to pura Babu Rao hai. Hwnkhe norok nugwi mankha na bongni shooting paikha. Paikha tongkho shooting khaijaknai. Tei kwrwikha. Tei paikha aswkno part 2 o simi tei kaisa shooting wngsinai bongni, 19 tarikh o release wngnai, upload wngnai YouTube o. Borokni channel ani tolani description o ang link rinai, norok aro nai check khaimano bongni channel. Hwnkhe hambai, ang bo ani video no orono mwthaksinai. Tini ni bagwi aswk no wngsinai ani vlog. Tini bwswk tarik wngkha mo? 16 tini. Tini 16 tarik. Tata. Bye bye. Ei, tata rwdi. Tata.